Halo guys. Dia aja lah pada kamera lain. Ya, kita rame urang kah urang kah? Kota terbesar yang dari Sumatera. Benar. Kota terbesar yang dari Sumatera. Lebar. Kalau sempit itu kota yang kecil. If I slip into the ocean, swallow me up in one motion. Though seas my queen, I show devotion. Where's my lifeline, Mr. Bosun? I ain't ready to let go now. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now. Kita sekarang lagi berada di Sumur 3, Kota Sabang ya. Sana tadi lah, tinggal sana tadi. Oke, kita ke sana yuk. Ya. If I slip into the ocean. Halo rekan-rekan Madu. Yo, kita nyok tengah tren Miuk di Sumur 3. Nah, kami.